ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਤੀ, ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਬੜਾ ਬਲੇਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਗਲਤ ਰਸਤੇ ਨੂੰ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਡਿਸਕਨੈਕਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਨਸ਼ਿਆਂ 'ਚ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। ਜਿਹੜੇ ਮਾਪੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਜਿੰਨਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਚੈਲੰਜਸ ਜਾਂ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੈਲੰਜ ਹੁੰਦੇ ਆ, oftentimes ਆਪਾਂ ਮਾਪੇ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਬਲੇਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ the biggest thing is ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮ ਦੇਵੋ। a lot of times, and ਆਪਾਂ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, our country it's very expensive, everybody has to work, we work, you know, some people work 5 even 7 days a week, ਬਟ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨੂੰ ਆਫ ਟਾਈਮ ਮਿਲਦਾ ਆ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕਿਹਦੇ ਘਰੇ ਨਹੀਂ ਤਮਾਸ਼ਾ ਹੁੰਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦਾ ਹੈਗਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੁਛ ਹਫ਼ਤੇ ਹੋਣ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੁਛ ਮਹੀਨੇ ਹੋਣ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੁਛ ਸਾਲ ਹੋਣ। ਜੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਇੱਕ ਸੱਚ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਕਈ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਆ ਉਹ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਜੀ ਖਤਮ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਐਂਡ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਹੋ ਵੀ ਗਈ ਹੈਗੀ ਆ। ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਤੀ, ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਨਾ ਹੋਗਾ, ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਦਿੱਤਾ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਗੈਪ ਹੈ ਆਪਾਂ ਨੋਟਿਸ ਕਰਦੇ ਆ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਆ ਆਪਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਅੱਜ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਸੋ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਸ ਫੀਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਮਾਹਿਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਸੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਰਮਨ ਐਂਡ ਜੈਸੀ ਬਲ ਫਰੋਮ ਸੋਸ਼ਲ ਸਿਸਟਰ। ਸੋ ਦੋ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸਡ ਇਹ ਸੋਸ਼ਲ ਵਰਕਰਸ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਰਲ ਕੇ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤਜਰਬਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਐਂਡ ਇਹ ਜੀ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਯੂਥ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਸੋ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਫੈਮਿਲੀ, ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਟਰਗਲਸ ਹੈਗੀਆਂ ਬਹੁਤ ਗਹਿਰਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਮਝਾਉਣਗੀਆਂ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਜਿਹੜਾ ਡਿਸਕਨੈਕਟ ਹੈਗਾ, ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਸਿਸਟਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਜਿਹੜੀ ਬ੍ਰੋਕਨ ਹੈਗੀ ਆ, ਨੈਵੀਗੇਸ਼ਨ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਰਮਨ ਨੇ ਮਾਸਟਰਸ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਸੋਸ਼ਲ ਵਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਜੈਸੀ ਨੇ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਅਤੇ ਯੂਥ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਆਰਟਿਜ਼ਮ ਸਪੈਕਟਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਆਓ ਰਲ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰੀਏ। Raman and Jessie, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ, and welcome to the show. Thank you, and thanks for having us. We'd like to start off by saying sat shri akal to all the Sherepunjab listeners. We're very happy to be here today. Yeah, we're great, and congratulations on your new venture. ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਟੌਪਿਕਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਕਰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਪਰ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪਬਲਿਕ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਐਂਡ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਵੀ ਸੀਗੀ। ਸੋ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੂਗਰ ਕੋਟ ਕਰੀਦਾ ਆ, ਆਪਾਂ ਕਹੀਦਾ ਹੈ ਵੀ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਕਰ ਲਓ, ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਕਰ ਲਓ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਪਰ ਇਹ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਸਮਟਾਈਮਸ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਗੈਟ ਦ ਰੂਟਸ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰੋਬਲਮ। ਐਂਡ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕਈ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਬੜਾ ਬਲੇਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਗਲਤ ਰਸਤੇ ਨੂੰ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਡਿਸਕਨੈਕਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਨਸ਼ਿਆਂ 'ਚ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਅਸੀਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਬਲੇਮ ਕਰੀਦਾ। ਵੀ ਲੇਬਲ ਦੈਮ ਐਜ਼ ਵਿਲਨਸ ਕਿ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਪਰ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਜੁੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਬਿਹਾਈਂਡ ਕਲੋਜ਼ਡ ਡੋਰਸ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਘਰ ਹੈਗੇ ਆ, ਦੇਰ ਇਜ਼ ਆਲਵੇਜ਼ ਡਿਫਰੈਂਟ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨਸ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਡਿਫਰੈਂਟ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਪਰ ਡਿਸਟੈਂਸ ਹੁੰਦਾ ਆ। ਸੋ ਜੈਸੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਦਾ ਅਤੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਬੜਾ ਗੂੜਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਬੜਾ ਡੀਪ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਰਿਸ਼ਤਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਬਟ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਹਾਊਸਹੋਲਡਸ ਵੀ ਆਫਟਨ ਹੀਅਰ ਅਬਾਊਟ ਟੈਂਸ਼ਨ, ਡਿਸਕਨੈਕਟ ਬਿਟਵੀਨ ਪੈਰੈਂਟਸ ਐਂਡ ਚਿਲਡਰਨ। ਸੋ ਇਹ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਵਿੱਚ? Yeah, so ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਫੈਕਟਰ ਆ, ਇਟਸ ਦੈਟ ਜਿਹੜੇ ਮਾਪੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਜਿੰਨਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਚੈਲੰਜਸ ਜਾਂ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੈਲੰਜ ਹੁੰਦੇ ਆ, oftentimes ਆਪਾਂ ਮਾਪੇ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਬਲੇਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਰਾਈਟ? ਸੋ without understanding that ਜਿਹੜੇ ਮਾਪੇ ਵੀ ਆ, they're also struggling, going through intergenerational trauma, and then also dealing with mental health concerns and some addictions that aren't talked about. Sab to badi problem that we see within the South Asian community is that ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਆ, ਆਪਾਂ ਖੋਲ ਕੇ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇਗੇ, ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੇਮ ਲੱਗਦਾ ਆ ਵੇ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਵੇ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਸਟਰਗਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਸਾਡਾ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਨਹੀਂ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਆ, ਰਾਈਟ? ਐਂਡ ਸੋ ਅ ਲੋਟ ਆਫ ਟਾਈਮਸ ਜਿਹੜੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਆ ਉਹ ਚੁੱਪ ਰੱਖਦੇ ਆ, ਐਂਡ ਦੈਨ they'll try to sugarcoat it and act like everything's okay. Right. And that's when things get worse, right? So it's really important that as a community ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ, the biggest thing is ਤੁਸੀਂ time ਦੇਵੋ, right? That's so important because
a lot of times, and ਆਪਾਂ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, our country, it's very expensive. Everybody has to work. We work, you know, some people work 5, even 7 days a week. But ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨੂੰ off time ਮਿਲਦਾ ਆ, instead of, you know, a lot of times ਆਪਣੇ community ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਚੱਲ ਇਹਦਾ ਵਿਆਹ ਆ ਗਿਆ ਜਾਂ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਆ ਗਿਆ ਜਾਂ ਕੀਰਤਨ ਆ ਗਿਆ and we have to go ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ we want to show the world where ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਪਹੁੰਚਦੇ ਆ, right? And relationships ਆਪਾਂ ਰੱਖਣਾ ਮੰਗਦੇ ਆ, but in doing so ਜੇ ਆਪਾਂ ਆਪਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ time ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, right, ਉਹ relationship ਜਿੰਨਾ ਕੁਛ ਬਣਦਾ ਨਹੀਂਗਾ, there's no bond, there's no connection, and the ਬੱਚੇ also, you know, take a step back. ਪਰ ਆਪਾਂ ਨਾ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਪਰ ਸਿਰਫ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਦੇ ਪਾ ਰਹੇ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਰਮਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਦੀ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਦੇ ਗਰੋ ਇਨਟੂ ਐਡਲਟਸ, ਟੀਨਏਜ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਐਕਸਪਲੋਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਐਕਸਪਲੋਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਐਂਡ ਆਪਣੇ ਫਰੈਂਡਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਜ਼ੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਹੋਮਵਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਸਟ ਟਰਾਈਂਗ ਟੂ ਫਾਈਂਡ ਅ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਦੈਟ ਸੂਟੇਬਲ ਫॉर them. ਸੋ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ, ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ. ਸੋ where is that again that whole disconnect ਕਿ ਬੱਚੇ ਨੂੰ when should we let them grow up and be their own, but at the same time ਕਿੰਨਾ ਸਮਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਸਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਢਣਾ ਪੈਣਾ, ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ what are those conversations we need to be having with our kids? Yeah, I think that's a very good question. ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸਭ ਤੋਂ important ਚੀਜ਼ ਹੈ communication. Right? Communication, ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਨਿਆਣਾ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹ, you know, if your kid is older, the communication doesn't need to end. The communication needs to continue, right? From a younger age to an older age, that communication needs to continue happening. So I think that the number one thing ਜਿੱਦਾਂ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਰਾਈਟ, ਨੰਬਰ 1 ਚੀਜ਼ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੇ ਉਹ ਸਾਡਾ ਨਿਆਣਾ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣਦਾ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਚੀਜ਼ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਪਰ ਤੁਹਾਡੀ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਦੀ ਆ, ਰਾਈਟ? ਕਿੱਦਾਂ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ? ਤੁਸੀਂ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਨ ਕਿੱਦਾਂ ਸੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਕੂਲ ਕਿੱਦਾਂ, ਲਾਈਕ, you know, how is school today? Is there anything important you want to tell us? Right? So that's the number one thing I think we really talk about is the communication So piece. ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਟੋਨ ਆ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਪਾਂ ਭੱਜ ਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੈਂਦੇ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੋਇਸ ਹੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੁੰਦਾ, or the way they come across, like, you know, ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਤੂੰ ਕੀ ਕਰਦਾ, or, you know, so ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੱਚੇ they feel they're being attacked. ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਜਦੋਂ ਉਹ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਆਪਾਂ ਉਦੋਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਆਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਆਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ. ਸੋ ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ ਵੀ ਡਿਸਕਨੈਕਟ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ ਨੈਗੇਟਿਵ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਦੇ instead of a positive way. Is that a big part of it? Yeah, for Yeah, sure. 100%. Like ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਆ ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਆ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ, those are role models, right? So ਜਿੰਨਾ ਆਪਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਨਾ ਹੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਆ, right? And all the time, like, it's important ਵੀ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਆ, like Raman said, how is their day? What did they do? What did they see at school? Rather than asking them or, you know, always yelling at them or lecturing them because there's already a disconnect, right? So I think it also comes down to ਜਿਹੜੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੇ ਬੱਚਾ ਸਾਡਾ ਕਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦਾ, right? But ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਉਦੋਂ ਹੀ ਨਿਕਲਣਾ if they feel like it's a safe space for them to come and they feel like the respect is mutual between the parent and the child. ਜੀ, ਰਿਸਪੈਕਟ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਸਾਡੀ ਕਲਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ, ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰਲਾ ਰਿਸਪੈਕਟ ਹੈ ਬਹੁਤ ਮਾਇਨੇ ਸਾਡੇ ਲਈ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਵੀ ਲੋਕੀ ਕੀ ਸੋਚਦੇ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ. ਸੋ ਕਈ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਸਟਰਗਲ ਕਰਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉਹ ਪਰਸਨਲੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਲਈ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਲ ਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਟੈਕ ਕਰੂਗਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ. ਸੋ ਦੇ ਥਿੰਕ ਦੇਅਰ ਚਾਈਲਡਸ ਮਿਸਟੇਕ ਇਜ਼ ਅ ਰਿਫਲੈਕਸ਼ਨ ਆਫ them and their parenting. So ਉਹ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਉਹ ਬਚਾਉਣ ਨਾਲੋਂ they want to, you know, instead of saving that relationship, they want to save face. ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਬਾਹਰ ਸਾਨੂੰ ਲੋਕੀ ਚੰਗਾ ਕਹਿਣ, ਇਹ ਸਮਝਣ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਆ. ਸੋ ਜੇ ਕੋਈ ਪੁੱਛਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ, you know, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਿੱਦਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਕੂਲ ਕਿੱਦਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਅੱਖ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਆ ਜਾਂ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਪ੍ਰੋਬਲਮ, ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਤਾਂ ਆ ਕਰਦਾ. ਸੋ ਬਹੁਤ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪਾਉਂਦੇ, ਉਹ ਢੱਕਦੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ. ਇਹ what is wrong with that? ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਹਰੇਕ ਕੋਈ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਵਧੀਆ ਲੱਗੇ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਦੇਖਣ ਨੂੰ, ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਨਾ ਖੋਲੀਏ, ਪਰ ਇਹ ਹੋਰ ਵੱਡੀ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਬਣ ਸਕਦੀ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੁਕੋ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ. Yeah, so ਜਿਹੜੇ critical years ਹੁੰਦੇ ਆ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ, it's, you know, from 13 ਤੋਂ 18 ਸਾਲ ਤੱਕ, right? Those teenage years are very critical. And
the problem ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵੇ ਆਪਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਵੀ you know whatever struggles we're facing at home ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਆ ਵੀ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ or you know a lot of times when we do look at society it is talking about other people's homes right ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ you know function ਤੇ ਚੱਲ ਜਾਓ it's somebody talking about another person's home or personal life or ਹਮੇਸ਼ਾ ਚੁਗਲੀਆਂ ਤਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਬਾਹਰ ਹਨਾ ਜਦੋਂ ਟੇਬਲ ਤੇ ਬਹਿੰਦੇ ਆ exactly so I think that the problem is that ਜਿਹੜੇ ਮਾਪੇ ਆ they also don't feel safe talking within their own community about what's going on the biggest issue that ends up happening is ਉਹ ਮਾਪੇ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਕੋਈ support ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਆ right so they keep it quiet they don't open up they don't talk about it to anybody else and it ends up becoming a bigger problem right 13 ਤੋਂ 18 ਸਾਲ ਤੱਕ ਬੱਚਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦਾ ਆ ਤੁਸੀਂ still can see what the kid's doing but 18 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ you know it turns into bigger issues like mental health drugs and alcohol and addictions ਸੋ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਹੈਗੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਜਦੋਂ ਇਹ ਏਜ ਟੱਪ ਜਾਣਾ 18 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਟਾਕਸਿਕ ਸਾਈਕਲ ਹੋਰ ਟਾਕਸਿਕ ਹੋ ਸਕਦਾ ਬਟ ਅਗੇਨ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਰਮਨ ਕਿ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਰ ਅਫਰੇਡ ਟੂ ਆਸਕ ਫॉर ਹੈਲਪ ਲੋਕੀ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ ਯੂ ਨੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਰੋਂਗ ਹੈਗਾ ਆ ਯੂ ਨੋ and ਅਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਕਾਹਤੇ ਦੱਸੀਏ ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਟਾਕਸਿਕ ਸਾਈਕਲ ਹੈ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਬ੍ਰੇਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿਵੇਂ ਇਹਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਜਾਣਦੇ ਓਵਰਨਾਈਟ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਬੇਬੀ ਸਟੈਪਸ ਹਮੇਸ਼ਾ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ ਪਰ ਹਾਊ ਡੂ ਵੀ ਸਟਾਰਟ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਦੈਟ ਟਾਕਸਿਕ ਸਾਈਕਲ Yeah, I think as a society, right, ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੁਣ ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਆ ਰਾਈਟ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵੇ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦੇ ਵੀ ਕੋਈ ਸੁਣੇ ਵੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਘਰੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਰਾਈਟ ਪਰ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿਹਦੇ ਘਰੇ ਨਹੀਂ ਤਮਾਸ਼ਾ ਹੁੰਦਾ ਰਾਈਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ ਸੋ I think that in order to break the toxic cycle, society needs to support each other. Parents need to feel supported in order to support their children. And as a community, we should show up for each other and say, this is happening everywhere. So we need to do something, and we need to allow parents to feel comfortable to seek help, to seek guidance, to receive that support. Without feeling like they're going to be judged, without feeling like someone is going to talk about them, without feeling like their pride and ego is going to be impacted. Yeah, definitely. And that pride and ego ਜਿਹੜਾ ਇਹ word ਹੈਗਾ ਨਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਲਈ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਆ ਆਪਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੇਖੀਏ we see it every day right parents 12 ਘੰਟੇ ਦੇ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰਦੇ 2 3 ਜੌਬ ਕਰਦੇ ਆ ਸੋ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬੈਸਟ ਲਾਈਫ ਪੋਸੀਬਲ ਉਹ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਦਿੰਦੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ ਮਟੀਰੀਅਲਿਸਟਿਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਉਹੀ ਬੱਚੇ ਆ that feel unseen ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਹਤੇ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਬਾਹਰ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਹੈਗੇ ਗੱਲ ਆਨਲਾਈਨ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪਸ ਬਿਲਡ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਯੂ ਨੋ ਐਂਡ ਆਨਲਾਈਨ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਡੇਂਜਰਸ ਬਟ ਦੇ ਫੀਲ ਸੇਫਰ ਟਾਕਿੰਗ ਓਪਨਿੰਗ ਅਪ ਟੂ ਸਟ੍ਰੇਂਜਰਸ than they do to their own parents at home. And you know so ਉਹੀ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਗੈਪ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਦੁੱਖ ਦੱਸਦੇ ਆ ਪਰ ਘਰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਦੱਸਦੇ ਇਹ ਦੁੱਖ ਸੋ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹੀ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ ਜਾਂ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ Yeah, I definitely think ਜਿਹੜੀ communication ਆ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੇਖਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ what we call the silent treatment, right? So ਮਤਲਬ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ parents are upset with their kids they're going to give the silent treatment 2 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਦਾਂ ਕਰਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਕੁਛ ਹੋਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ no communication no understanding parents ਕਈ ਵਾਰੀ ਸੋਚਦੇ ਵੇ ਸਾਡਾ ਨਿਆਣਾ ਜਿੱਦਾਂ ਸਮਝਦਾ ਨਹੀਂ ਪਰ ਨਿਆਣੇ ਨੇ ਸਿਰਫ ਸਮਝਣਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਾਉਣਾ right so they do feel more comfortable talking to other people because they're asking why what's going on we want to hear from your perspective from a child's ਸੋ ਬਾਹਰਲੇ ਸਹੀ ਕੁਐਸਚਨਸ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਆ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਉਹ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਤਾਂ ਨਾ ਇੱਕ ਕਹਾਵਤ ਆ ਇੱਕ ਚੁੱਪ 100 ਸੁੱਖ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਹੋ ਜਾਵੋ ਫਿਰ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਵੱਧਦੀ ਪਰ ਆਈ ਥਿੰਕ ਕਿ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਕਹਾਣੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਕਹਾਵਤ ਹੈ ਉਹ ਗਲਤ ਪੈ ਗਈ ਆ ਬਿਕਾਜ਼ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੁੱਪ ਰਹਿੰਦੇ ਉਹ ਸੱਚੀ ਉਹ ਗੱਲ ਹੋਰ ਵੱਧ ਰਹੀ ਹੈ ਪਰ ਸਾਇਲੈਂਟਲੀ ਸੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ ਪੇਰੈਂਟਸ ਉਹ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹੀ ਟੂਲਸ ਮਿਲੀਆਂ ਆ ਰਾਈਟ ਸੋ ਦੇ ਆਰ ਡੂਇੰਗ ਦ ਬੈਸਟ ਦੇ ਕੈਨ ਐਜ਼ ਅ ਪੇਰੈਂਟ ਕਿ ਪੇਰੈਂਟਿੰਗ ਕੋਈ ਮੈਨੂਅਲ ਬੁੱਕ ਕੋਈ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਬੁੱਕ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸੋ
ਪੇਰੈਂਟਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਇਲੈਂਟ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕੋਲਡ ਸ਼ੋਲਡਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਇਹ ਕੌਨਫਲਿਕਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਇੱਕ ਡਰ ਪੈਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ we're not it's not respect, it's actually teaching fear that let's not talk about these things. So ਇਹ ਡਰ ਦੇ ਕਾਤੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਨ ਤੋਂ what are they afraid of ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਡਰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਨਾ ਨਿਕਲ ਆਵੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਆ what is driving that silence? Yeah, like, ਹਰ ਇੱਕ ਮਾਪੇ ਮੰਗਦਾ ਹੈ ਵੀ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਜਿੰਨਾ ਵਧੀਆ ਰਵੇ, stays good, stays on the right track. But a kid is going to make mistakes somewhere throughout their life. And I think ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ, I think the parents ਉਹ ਡਰਦੇ ਆ. They're scared of what's going to come out, one. And two, I think they lack the skills in having a conversation, right? And that's where ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ a lot of times blame ਆਪਾਂ ਮਾਪੇ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਆ, right? But ਆਪ ਨੂੰ ਚੇਤਾ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਮਾਪੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਟੂਲਸ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆ parenting, right? So they're learning from what they've seen, but that came with so much intergenerational trauma. So that is why ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਮਾਪੇ ਜਿੰਨਾ they'll try to have the silent treatment ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ address ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ, right? But what's happening is ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ empower ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ confidence ਜਿੰਨਾ instill ਕਰਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਵੀ it's better to not talk, right? And you think okay ਚੱਲ ਹੁਣ ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਆ, right? But that's going to then spiral into other relationships as they get older. That is what they're going to not know how to communicate with their spouses, with their children, right? Even within working in the work field, communication is going to be something that they lack. Right. So ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਲੰਘ ਜਾਂਦਾ when it's really dangerous that you haven't communicated for so long? ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਪਾਂ ਸਾਇਲੈਂਟ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ 1-2 ਦਿਨ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰੀਦੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਫਿਰ ਤੀਜੇ ਦਿਨ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਓਕੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ then ਫਿਰ it becomes just it's normal 2-3 ਦਿਨ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ 2-3 ਦਿਨ ਫਿਰ ਇੱਕ ਹਫਤਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਇੰਨੀ ਡਿਸਕਨੈਕਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦਾ ਮੂਵ ਨਹੀਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਦੇਖਦੇ ਬੱਚੇ ਆਪਣੇ ਰੂਮਸ ਵੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਬਾਹਰ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਟਰਸਟ ਰੀਬਿਲਡ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸੋ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਸਟੈਪਸ ਚੁੱਕਣੇ ਆ ਜੇ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸੁਣ ਰਹੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡੇ ਟੂ ਡੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਕੁਛ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਕਿਹੜੇ ਕੋਰਸ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਸਕੂਲ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੀ ਮਾਰਕਸ ਆ ਰਹੇ ਆ ਕਦੀ ਪੈਰੈਂਟ ਟੀਚਰ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਏ ਹੋਣੇ ਐਂਡ ਉਹ ਵੀ ਬਿਕਾਜ਼ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਹੀ ਬੱਚੇ ਦੱਸਦੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨਹੀਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਾਣ ਸੋ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਫਿਰ ਤੋਂ ਦੁਬਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਟਰਸਟ ਗੇਨ ਕਰਨਾ ਉਹ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਫਿਰ ਤੋਂ ਦੁਬਾਰਾ ਬਣਾਉਣਾ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਐਡਵਾਈਸ ਆ Yeah, so, silence treatment, we call it a form of emotional abuse, right? And so you have to start slow, right? And there's a lot of resentment. It becomes a cycle, right? Okay, now this, the kid has done this. Asi nahi gal karni ode bare, ta asi nahi gal karni ede bare, asi nahi gal karni ede bare. It becomes a cycle, and there's a lot of resentment. So you have to start slow, and you have to meet your child where they are at, right? Especially when we were talking about the teenage years as well, there is going to be that disconnection. And it really is meeting them where they're at in order to rebuild that relationship. ਬਿਲਕੁਲ ਸਟਰਗਲਸ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਡਿਸਕਨੈਕਟ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦਾ ਹੈਗਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੁਛ ਹਫ਼ਤੇ ਹੋਣ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੁਛ ਮਹੀਨੇ ਹੋਣ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੁਛ ਸਾਲ ਹੋਣ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਆਪਾਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੇ ਸਿਬਲਿੰਗਸ ਦੀ ਆ ਭੈਣਾਂ ਦੀ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਬਣਦੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਭਰਾ ਦੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਵੱਡੇ ਹੋ ਕੇ ਵਿਆਹੇ ਜਾਂਦੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕੰਮਾਂ ਕਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਜ਼ੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਉਪਰਾਲਾ ਚੁੱਕਿਆ for the social sisters I'm very proud of you guys for doing this and talking about hard hit stuff ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ emotionally ਇਹ challenging ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਆ what made you guys decide that you wanted to do this? Yeah, so I think sadly it was a personal thing. We've been working in social services for, like you said, combined, over 20 years. And for mere vaste, as a young child, I struggled with anxiety. This is it was in the 1990s. And so essentially, like growing up in that era in a South Asian family, both lokan nu samjh nahi aunਦੀ sigi what I was going through. And ਮੈਂ ਖੁਦ ਦੇਖਿਆ ਸੀਗਾ like within family or friend circles like ਲੋਕੀ ਮੇਰੇ ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ like ਇਹਦਾ ਕੀ ਬਣਨਾ ਆ right like essentially saying like she's having anxiety attacks she's having panic attacks like
she's going to essentially amount to nothing, right? So hearing that as a young child, it really motivated me that we need to make a difference, right? And jado di main, kaam kardi si within social services, ਜਿਹੜੇ ਵੀ families that I would encounter, when I was working, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ, thank you for helping us and thank you for guiding us. And ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੈਂ, a lot of times when I first finished school, ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਸੀ, what, I'm going to go to law school, ਮੈਂ lawyer ਬਣਨਾ ਆ. And for some reason, ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੈਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਇਸ field ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਲਿਆ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ. And a big part of that was, like my passion for helping other people. And then following that, Raman joined me. She did her master's in social work. And a lot of people within our friends and family, and even within our work, would tell us, like, you guys really have the passion for this. Do something. And I remember as a young child always telling myself when I was having an anxiety or panic attack, I wish no kid has to ever go through this alone. Not a fault of, of my parents, but there was a lack of resources. There wasn't enough. This topic wasn't talked about, right? I didn't myself know really what anxiety was until I grew up and actually, started doing the research a little bit myself. So I just think that the reason why we said we need to go into this full force was ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਫੈਮਲੀਆਂ ਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, right? We think that everybody has potential, and sometimes guidance then all right, you can make a big difference. And when we work with certain families, like the feedback that we've got, the changes ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, it makes us want to continue doing what we do. ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਹੈ ਜੈਸੀ ਕਿ ਆਈ ਡੋਂਟ ਵਾਂਟ ਐਨੀ ਕਿਡ ਟੂ ਗੋ ਥਰੂ ਵਾਟ ਆਈ ਵੈਂਟ ਥਰੂ. ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਆਪਣੇ ਇਕੱਲੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬੈਟਲ ਕੀਤੇ ਜਦੋਂ, ਐਂਡ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹਾਲੇ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੈਗੇ ਕਿ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ. ਆਪਾਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਵੀ ਬਲੇਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਸੋਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਵੀ, ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਤਾਨੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰਾਂ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ, ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕੁੜੀ ਦਾ ਕੀ ਬਣੂਗਾ ਜਾਂ ਇਹਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਬਣਨਾ, what do you have to say to those people? Yeah, I have to say, like, ਬਹੁਤ ਸੌਖਾ ਆ ਹੋਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਨੂੰ, right? And I say this with full respect, but at those times when I was a young child and I would hear those remarks, right, the term worrywart was what a lot of people used when I was having full-blown panic attacks. What I would say to that is, ਤੁਹਾਡੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂਗਾ ਉਹ ਬੱਚੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿੰਨਾ ਜਿੰਨਾ ਅਸਰ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿੰਨਾ ਲਵ ਜਾਣੇ ਹੋਣਾ ਆ, right? So what you say to them, you don't know what impact your words are going to have on that child. So before speaking, right, think about it, because you don't know what's in your own backyard. You don't know what kids within your own family are going through. And I just think, like, as a society, I wish at that time, people would understand it a bit better, and there was resources like this that, you could pick up the phone and speak to somebody about this and say, I'm going through X, Y, and Z. I need some support. And at that time, there wasn't, right? Now we're in a place where within our community, although systems are hard to navigate sometimes, we're still in a place where within our South Asian community, a lot of people are, going into this field of work because they want to see a difference. And because they've gone through this as well. And, ਆਪਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕੁਛ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ those things we carry with us for a long period of time. ਜੇ ਕੋਈ worry word ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ forgive ਕਰ ਦਿਓ, ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਲਾ ਲਓ, ਪਰ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੀਆਂ. ਸੋ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਆ, ਸਾਡਾ ਆਪ ਦਾ ਬੱਚਾ ਹੋਵੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਆਪ ਦਾ ਬੱਚਾ ਹੋਵੇ, your own child, ਜਾਂ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਬਾਰੇ, ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ 2 ਵਾਰੀ 3 ਵਾਰੀ 100 ਵਾਰੀ ਸੋਚ ਕੇ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਸ਼ਬਦ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਨੈਗੇਟਿਵ ਕੋਈ ਬੱਚੇ ਨੂੰ, because you don't know how much they're going to carry that with them. ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਵੀ ਦਿੰਦਾ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਸਟਰੈਂਥ ਬਣੀ ਆ. ਸੋ I'm going to say it was a blessing in disguise for you, because ਜਿੱਥੇ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਬੜੀ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਚਪੇੜ ਹੈਗੀ ਆ. ਰਮਨ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜੈਸੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪੁਆਇੰਟਸ ਵਧੀਆ ਦੱਸੀਆਂ ਕਿ ਜੇ ਇੱਕ ਫੋਨ ਲਾਈਨ ਹੁੰਦੀ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿ ਉਦੋਂ ਸ਼ਾਇਦ ਡਾਕਟਰਸ ਵੀ ਦਵਾਈ ਦੇਣ ਤੋਂ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਐਡਵਾਈਸ ਦੇਣ ਤੋਂ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘੱਟ ਨੌਲੇਜ ਹੋਗੀ ਜਾਂ ਛੇਤੀ ਡਾਇਗਨੋਸ ਨਹੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ. ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਸਿਸਟਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਸਹੂਲਤਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਇਸ ਵੇਲੇ? ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਸਥਾ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨਸ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਹੈਲਥ ਅਥਾਰਟੀਜ਼ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ. is it easy to get help, or is it still a broken system? Is it still hard for parents to get those resources for themselves or for their children? ਕਿੰਨਾ ਕੁ frustrating ਇਹ ਸਿਸਟਮ ਹੈਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ referrals ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, right? So ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਨਣਾ ਪਾਓ. Yeah,
सिस्टम हैगी broken, yeah. मैं कहूँगी, पर मैं कहूँगी वे resources हैगे आ, right? System, with the system, there's barriers. So, you know, sometimes ਜਦੋਂ ਹੈ ਨਾ parents ਕਹਿੰਦੇ ਵੇ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੇ ਆਹ barrier ਆ there's a lot of barriers within the system, and a lot of the times parents don't know how to navigate the system. As a social worker, for myself, sometimes it can be challenging to navigate the systems. So I recognize that there's those challenges for parents and families, but there are supports out there that can help you navigate the system, right? And access those resources. You know, whether it is you going to your family doctor or whether it is other resources out there, there are resources. And similar to our program, the main purpose of our program is to help parents navigate these resources, because there is supports for addictions, there's supports for mental health services. There are those supports, whether it is, you know, parents needing to go to school and advocate for their kids at school meetings, right? There are some supports out there that can help you advocate for your child. ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਪਰ ਰਮਨ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਵੇਖਦੇ ਐਸ ਅ ਸੋਸ਼ਲ ਵਰਕਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਕਈ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕੇਸਿਸ ਆਉਂਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਔਖੇ ਹੁੰਦੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋਵੋਗੇ ਵੀ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਸ ਬੱਚੇ ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੇਸ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਕੇਸ ਨੈਵੀਗੇਟ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਐਂਡ ਹਾਊ ਯੂ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਹੈਲਪ ਦਮ ਨੈਵੀਗੇਟ ਇਟ ਕਿ ਆਈ ਥਿੰਕ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੈਗੀਆਂ key parents and key bachche, they're kind of going through similar situations. So is there one that in particular that stands out that you'd like to share? Yeah, so there is actually one in particular that I'd like to share. Jesse and I both ek family na kaam kita siga. The actually dono parents divorced sige. The asi young adult na kaam karte sige. The young adult struggling with addiction. And I remember ਜਦੋਂ Jesse and I ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ family meeting ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਉਹ ਬੱਚਾ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਇਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆ ਵੀ ਸਾਡੇ ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਤੇ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਇੱਕ ਕਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਆ ਉਹ ਬੱਚਾ ਜਿੱਦਾਂ or young adult ਜਿੱਦਾਂ 23 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਸੀਗਾ so actually ਅਸੀਂ through that family meeting we were able to give all of the kids and the parents a safe space to talk about everything that they were experiencing. The children had the space to talk about what they were going through. The parents had the space to talk about what they were going through. And we were actually able to get that child the support that they needed. And also were able to help the parents co-parent in a way that was healthy for themselves and for the children. Wow. You know, kudos to you both. You know, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਇੱਕ ਜਾਣੇ ਦਾ ਕਾਉਂਸਲਰ ਬਣੇ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ 5-6 ਜਾਣਿਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀਤੀ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਪਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਬਾਕੀ ਵੀ ਉਸ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਹੁੰਦੇ ਆ ਭੈਣ ਭਰਾ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਹੋਰ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਦਾਦਾ ਦਾਦੀ ਨਾਨਾ ਨਾਨੀ ਉਸ ਘਰ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੇਖ ਕੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਭੈੜਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸਰ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਪੈਂਦਾ ਆ ਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਸਰਵਿਸ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਪਰਸਨਲੀ ਵੇਖਦੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਐਂਡ ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਥਾਣੀ ਲੰਘਦੇ ਐਡਿਕਸ਼ਨਸ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਡਰੱਗਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਵੇਪਿੰਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਇੱਕ ਆਮ ਜੀ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਆ ਨੋਰਮਲਾਈਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਆ ਐਂਡ ਅਗੇਨ ਜਿਹੜੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਤਰੇੜ ਆਈ ਹੈਗੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਡਿਸਕਨੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਕੋਈ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਈ ਹਾਊ ਡੂ ਯੂ ਹੈਲਪ ਵਾਟ ਯੂ ਡੂ ਐਂਡ ਜਿਹੜੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਰੈੱਡ ਫਲੈਗਸ ਆ ਤਾਂ ਫੈਮਿਲੀ ਸ਼ੁੱਡ ਲੁੱਕ ਫੋਰ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਦੱਸੋ Yeah, so Jira Sada service, it's kind of divided into a little bit of two parts to it. So, you know, we provide youth and family mentoring. So that side, you know, encounters anything from providing supports for families like we just talked about that have that disconnect, teaching them, you know, tools and providing them with resources to be able to build that connection again. We also provide mental health supports through, you know, counseling and talk therapy. And we also have another side to us that is there to help provide supports for kids in like life coaching, organization skills. We specialize in working with kids on the autism spectrum, doing play therapy. And, you know, we're essentially service that's there for both the child and the family. Parents ਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈਗੀ ਸਪੋਰਟ ਲੈਣ ਦੀ
ਆਪਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹੀਦਾ ਵੀ ਓਕੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ 'ਚ ਹੀ ਗਲਤੀ ਆ you know it's the bacha that doesn't want to talk, it's the bacha that's using you know ਕੋਈ substance use ਕਰਦੇ ਆ ਬੱਚਾ ਹੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ mental health problem battle ਕਰ ਰਿਹਾ ਪਰ at the same time ਆਪਾਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਤੇ we touched on it ਕਿ parents ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ support ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਕਿ they're doing the best they can ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਉੱਤੇ ਵੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਤੇ ਸਿੱਟੀਆਂ ਗਈਆਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ immigrants ਇੱਥੇ ਨਵੇਂ ਕੈਨੇਡਾ ਨੂੰ ਆਏ ਸੀਗੇ they didn't know how to maneuver the system ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸਹੀ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਪਲੇ ਆ ਸਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਦਬ ਕੇ ਮਾਰੇ ਸੀ ਜਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਸਾਨੂੰ ਥੱਪੜ ਵੀ ਮਾਰਿਆ ਹੋਊਗਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਸੁਧਰ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਪਰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਨਿਆਣੇ ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਕੰਪਲੇਂਟ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਸੀ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਨਹੀਂ ਆਖੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਸਾਨੂੰ ਮੋਰਿਓ ਜੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਮੋਰਿਓ ਸਾਨੂੰ ਪੈਂਦੇ ਆ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੱਥ ਚੁੱਕਦੇ ਆ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਐਡਵਾਈਸ ਹੈ I think that ਜਦੋਂ like when we're looking at parenting like you said ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ like yes parent ਨੂੰ ਵੀ support ਚਾਹੀਦੀ ਆ right so ਜੇ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਕਹਿਤਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਸਾਡਾ ਸੁਣਦਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਕਾਉਂਸਲਰ ਲੈ ਆਉਣਾ right it's only going to work if the parents also doing the work right so ਜਿਹੜੇ parents ਨੂੰ and ਤਾਂਹੀਓ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਦੇਖਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ within the South Asian community ਆਪਣਾ mental health concerns ਕਿੰਨਾ rise ਹੋਇਆ right especially within that generation of our parents because below they didn't talk about it right and then it comes out as like depression or other disorders that then end up affecting the parent and then in turn affects the parent's ability to parent right so I think it's kind of in both parts here ek ਗੱਲ ਹੈ like we've said like ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਆਪਦੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਨੋਟਿਸ ਕੀਤਾ ਤੁਹਾਡਾ ਨਿਆਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬੋਲਦਾ ਨੇਗਾ ਨਿਆਣਾ ਸਿਟਿੰਗ ਇਨ देयर ਰੂਮ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖੋ ਵਾਟਸ ਗੋਇੰਗ ਔਨ ਰਾਈਟ ਇਹਨਾਂ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋ ਵੇ ਉਹ ਚੱਲ ਮੇਰਾ ਨਿਆਣਾ ਲਿਸਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਅਸੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਉਹਨੂੰ ਝੜਕ ਦੇਣਾ ਆ and they're going to be fine because that's not going to help that's actually going to make things worse probably going to result in your child shutting you out even more, right? Saying, "Asi to hon thadle vi nahi hona, we're not going to even eat dinner downstairs," right? And then the parent is like, "Oh, sada bacha halle vi nahi thadle honda, asi sara kuch onu dinde a." But I think the main point here is that tusi ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੈ ਦਿਓ, right? But ਜਿਹੜਾ love and connection ਹੈ ਨਾ that's not something that's worth any amount of money. ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਫੋਨ ਲਿਆ ਦਿੱਤਾ ਨਵਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੱਪੜੇ ਨਵੇਂ ਲਿਆ ਤੇ ਨਵੇਂ ਸ਼ੂ ਲਿਆ ਦਿੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈਪਟਾਪ ਲਿਆ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨੂੰ ਨਵੀਂ ਗੱਡੀ ਲਿਆ ਦਿੱਤੀ ਫਿਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੱਚਾ ਖੁਸ਼ that happiness is only going to last for a certain period of time right ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਫੋਨ ਲੈਤਾ they're going to say thank you they're going to be happy right but the child and the parent already have that disconnect ਜੇ ਉਹ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਬੋਲਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ right when the kid is going through something that is bigger than purchasing them something they're not going to have somebody that they can talk to and in turn the parent is going to continue getting more upset that the kid's not talking to us and it's just going to boil down to a bigger issue whereas if you bring in supports to support both the child and the parent you're going to see better results right so basically don't mistake providing for parenting right 100%. So again Raman ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਐਂਡ ਤੇ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਰੈੱਡ ਫਲੈਗਸ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜਦੋਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਦੇ ਸ਼ੁਡ ਲੁੱਕ ਫॉर them in themselves ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਰੈੱਡ ਫਲੈਗ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਦੂਜੀ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ 'ਚ ਵੇਖਦੇ ਆ ਐਂਡ ਅਰਲੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਜਿਹੜੇ 13 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਬਿਫੋਰ ਦੇ ਹਿੱਟ that breaking point ਕਿਹੜੇ ਰੈੱਡ ਫਲੈਗਸ ਹੈਗੇ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡੇਂਜਰਸ ਹੈਗੇ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਆਪ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਜਾਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਦਲੀਏ ਜਾਂ we should look for help see professionals like you in the game what are those things that are really really on the radar list these days I think really one of the biggest things is not wanting to be around you anymore right if your child is isolation isolation is a very ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ no if they're in their room like Jessie said they don't want to come out to even have dinner with you they're not able to have a 5-minute conversation with you without getting upset that's a huge red flag right yeah and I think also like ਜਿਹੜੇ ਮਾਪੇ ਆ like if you notice ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਰੋਜ਼ ਬਸ ਲੜਾਈ ਆ right with your kid any type of communication you're either yelling or the kid's yelling back that is a huge red flag, right? Ask yourself, when's the last time मैं आपके बच्चे ਨੂੰ ਕਿਹਾ I'm proud of you or I love you, right? These are things that are not said within the South Asian community as openly as they should, right? So those are, from our perspective, that is a red flag right there. Right. Nale, actually one of the other things that I would want to say as well is a big red flag from the parents' end is comparison. Oh, we didn't even touch on that. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰਦੇ ਹੋ Yeah.
you're not empowering your child, right? So ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੀ ਜਾਓਗੇ ਵੇ so and so did this, it's better ਉਹਨਾਂ ਦਾ than ਬੱਚਾ you. ਇਦਾਂ ਦਾ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੱਚਾ ਇਦਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ their ability, you're hindering it. You're essentially telling them that they shouldn't even try to achieve that because it's not going to be good enough for the parent, right? So ਜਿਹੜੇ ਮਾਪੇ ਆ, you guys are role models to your kids. You are their biggest supporter, right? So you need to instill that confidence in them and tell them that they're capable of doing anything that they put their mind to. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਹਨਾ as parents ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੇ ਨਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ believe ਕਰਦੇ ਆ ਹਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਿਆਣੇ ਉਹ ਵੀ believe ਕਰੂਗੇ right ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਨਕਮਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਸ਼ਰੇਆਮ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤੇ ਤੋਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਤੂੰ ਕਾਸੇ ਜੋਗਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਕਾਸੇ ਜੋਗੀ ਨਹੀਂ ਗੀ ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੇ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਬਲੀਵ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਣੀ ਰਾਈਟ ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ you're just trying to give them a little warning like if you don't clean up your act this is not looking good but there's ways you should say it 100%. ਸਭ ਤੋਂ I think ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ important ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਸੰਪਰਕ ਕਰਨਾ quickly there is one question that I got and someone's listening to us from Indianapolis and it says Sukhi ji I'd love to help kids and I'm comfortable with them and kids are comfortable with me but if I want to start helping kids around me how do I start what are some steps? Yeah, I think first and foremost, I would say, like getting some credentials behind you, whether it depends, there's so many fields within working with kids that you'd like to, that you can explore. I think for us personally, we both went to school, we went to university, and we continued to just work within the field. We've spent a lot of time working with many, many different families and in different kind of, realms of the field itself. Yeah, and I think, when you're talking about the credentials, I think a large component of it is in order to help children, you need to understand children. Yeah. So there's a large component of, getting the education around child development, understanding the stages, stages of change or what you learn when you're going to, some sort of higher education. So I definitely think that in order to support children, get yourself some education around specializing in that field. Definitely. Okay, and if someone wants to get in contact with you, what is the best way? ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਵੀ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈਗੀ ਆ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਇਹੀ ਚੀਜ਼ ਥਾਣੀ ਲੰਘ ਰਿਹਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਗੈਪ ਬੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਅੱਖੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਸੋ ਜਦੋਂ ਡਰ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਇਲੈਂਸ ਆ ਉਹ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਰਿਪਲੇਸ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਆ how can we put family first? Totally, yeah. So we are on Instagram. Our page is called Social Sisters, and they can contact us via email as well, and it's socialsisters7@outlook.com. Great. At the end, any message that you have, Raman, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਸਰੋਤੇ ਹੈਗੇ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ, one real talk, maybe one apology, one honest moment at a time? Yeah, I think that the biggest thing is as parents, you can be your children's biggest supporters. And I think that as a society, we need to stop judging parents when they are receiving services and we need to start empowering one another. Great. Because I think honestly, at this point, the truth is our kids don't need us to be perfect. They need us to be present. Jessie? Totally, yeah. And, if you are going through a hard time right now, whether that if you're a child or if you're a parent and, there's that disconnect, just know that things can get better, right? I know it always looks like, it might be getting out of hand, but just know that believe in yourself and, access these resources and you could have a really good relationship with your parent or your child. And it's one of the most important relationships in your life. Thank you so much. ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਇੰਨੀਆਂ ਯੰਗ ਹੈ ਪਰ ਸਿਆਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੀਆਂ ਕਰਦੇ ਆ ਸੋ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਐਕਸਪਰਟੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਇਹ ਬੋਲਦੀ ਆ ਐਂਡ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਆਵਰ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੀਡਡ ਦਿਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਜਿਹੜਾ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਹੋਵੇ ਐਂਡ ਸਮਬਡੀ ਹੂਜ਼ ਗੋਨ ਥਰੂ ਥੀਸ ਥਿੰਗਸ ਦੈਮਸੈਲਵਸ ਜਿਹੜੇ ਵੇਖਦੇ ਸਾਡੇ ਕਲਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਡ ਦੈਟ ਕੈਨ ਐਕਚੁਅਲੀ ਹੈਲਪ them ਸੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸਕਸੈਸ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੀਆਂ ਆਪਣੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਬਾਰੇ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਐਂਡ ਆਈ ਲੁੱਕ ਫੋਰਵਰਡ ਟੂ ਹੈਵਿੰਗ ਯੂ ਬੈਕ ਡਿਫਰੈਂਟ ਟੌਪਿਕਸ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ ਹਰੇਕ ਜਿਹੜਾ ਮਾਪੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਹੋਣ ਉਹ succeed horn, but success really means nothing, if your child doesn't feel safe coming to you if they fail. And ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਸੇਜ ਇਹੀ ਸੀਗਾ ਅੱਜ ਜੋ ਨਿਚੋੜ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹੀ ਆ ਕਿ ਜੇ ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਹੋਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈਗਾ ਆ ਸੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ I want to thank you both for coming in today on such short notice. ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਛੇਤੀ ਆ ਕੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ and I look forward to having you both back, but I want to congratulate you guys for the work that you're doing in our community. Keep it up and keep making us proud. Thank you so much. Thanks for having us.
ਸੋ ਜੀ ਇਹ ਸੀ ਰਮਨ ਐਂਡ ਜੈਸੀ ਐਂਡ ਜੀ ਉਮੀਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦਾ ਸ਼ੋਅ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੋਵੇਗਾ। ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਿਓ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਖੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ, ਤੁਹਾਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਡਰਦੇ ਆ ਕਿ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਗਲਤ ਰਸਤਾ ਨਾ ਉਹ ਫੜਨ। ਸੋ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਫੇਰ ਮਿਲਦੇ ਕਿ ਵਕਤ ਆ ਗਿਆ ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟਲੀ ਅਲਵਿਦਾ ਕਹਿਣ ਦਾ। ਉਮੀਦ ਕਰਦੀ ਅੱਜ ਦਾ ਸ਼ੋਅ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੋਵੇਗਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਸਾਡੀ YouTube 'ਤੇ ਬੜੀ ਛੇਤੀ ਅਪਲੋਡ ਹੋਗੀ। ਸੋ ਸ਼ੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਰੇਡੀਓ ਦੀ ਜਿਹੜੀ YouTube ਜਾ ਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਤੇ ਲਾਈਕ ਕਰੋ along with our other social media platforms, Instagram, TikTok, Facebook and Twitter are now known as X. So ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਫੇਰ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ। ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਵਿਸ਼ਾ, ਕੁਛ ਨਵੇਂ guest and thank you everyone that tuned in worldwide on Sherepunjab AM 600 ਕੁਛ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਸੁੱਖੀ ਦੇ ਨਾਲ।